Ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti waweta kana ndeĩsa ũtelemw'a nĩ ateti ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza na maendeeye kũmũneenea naĩ nthĩnĩ wa ndambũka yoo kaũntinĩ ya Masakũ. Wavinya aineenea kũya wodinĩ ya Lower Kaewa kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani nthĩnĩ wa ndambũka ya maendeeo nĩwongeleela kwasya kana nũkũendeea kũkwatĩanĩa na atongoi angĩ evo mũnini wa ngavana kwaĩlya maendeeo, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi. Boni Mũtisya atũelesye. Harambee! UDA! Chap chap! Takataka yote! Mwandu Wavinya Ndeti aineena nthĩnĩ wa ndambũka ĩno na kũkomana na ene nthĩ aweta kana ndesa ũvĩngĩswa na ateti ala maendee na ũthyũ wa kaũntinĩ ya Masakũ kũmwanangĩa nzeve ya kĩũteti na kũneena maũndũ ala waweta ta ma ũvũngũ na ma kĩeleelonĩ kya ũvĩngĩsa mwene nthĩ wa kaũnti ya Masakũ. Nĩnoonie aũme, let me tell you, nĩnĩnzeng'aa nyie. Nĩnoonie aũme MPs mbee wa 10 matũmĩtwe Masakũ, mokĩte ũvingũa ka dormitory, maumange Wavinya. Mokĩte ũvingũa kyaũ? Nĩtakwatĩanĩa, aĩ moke kũkitoo. I am telling you guys, your breakfast for me. Tutawachapa ilale. Tũkamakũna matindie. Nĩtakwatĩanĩa, nĩmea nĩmwambe mwĩvo kwatangwa na mwaitũ ambĩa ndate manjemu. Nĩtakwatĩanĩa, let us be strong. Vaa aiweta kana nũkwenda na ũkwatĩana na mũnini wa ngavana vamwe na atongoi angĩ ala mena kĩeleelo kya ũtethya mwene nthĩ kaũntinĩ ĩno kũthengeesya maũndũ ma maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Tũiwai tũyĩsa ĩtĩkĩla kũkita. Nĩ kenda mwĩke ata? Mũtetheke, ti w'o? Andũ maĩle ĩkala me kyaũ? Me kĩmwe nĩ kenda mũsyĩ wĩke ata? Ũsonge. O tondũ mũsyĩ wa Masakũ ũsongete, nũndũ nĩ na DG wakwa twĩ na kyaũ? Twĩ na mũuo. Tokita ala mekũũmĩa naaũ? Nokita nĩ na DG wakwa ala mekũũmĩa naaũ? Ithyĩ nĩtwavangie ũthũkũma twĩ kĩndũ kĩva? Nĩ kenda andũ ma Masakũ meke ata? Matetheke nũndũ nĩtũmwendete. Ti sawa? Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi aiweta kana vai vata atongoi kũtũmĩka nĩ silikalĩ ya katĩ kũvĩngĩĩsa kĩlĩko kya mwene nthĩ wa kaũnti ya Masakũ nthĩnĩ wa ĩtambya ĩla maendeee ũnyaĩĩkya ilovia na kũkomana na makundi ma ene nthĩ. Amewatuma na pesa nyingi sana, ati wakuje wanunue Wakamba na wafanyie very fake empowerment. Wanaenda wakifanya harambee, ile pesa wametuimbia. Kina Kawaya, kina hii mtu ingine, hii mtu ingine hapa Machakos Town, na pending bills karibu nusu ya Machakos ni yake, because he was the major contractor. Alikula mpaka akakula pesa ya cancer center. Hao watu wote wametumwa na pesa hapa, wazunguke hapa. Kisa na maana, Gavana Wavinya asitoke nje ya kaunti hii kuombea Kalonzo kura. Kisa na maana, Kalonzo aende, arudi hapa Ukambani. Akienda, anarudi hapa Ukambani. Kwa sababu gani? Bwana Ruto na watu wake ametuma kina Kawaya hapa, hiyo group yote kuja kutuchokoza. Because Kambas, we are viewed like very weak. Are we weak really? We are not. O ta ũu, Ngavana Wavinya nĩwaendeea na ũkũlya mbaĩ ya Mũkamba kũendeea ĩthĩwa vamwe kũkwata mbau kyama kya Wiper vamwe na mũtongoi wa kyama kĩĩ Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte. Mwĩ ma Mũvĩsĩ, mwĩ ma Kalonzo, mwĩ ma Kalonzo. Kwanengei Wiper, mwĩ a Kalonzo, na mwĩ a Wiper syaikomboa Kenya. Wiper! Wiper! Kuma Kaewa ya ĩtheo kĩlĩo mbunge kya Kathiani kaũntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtisya.